Au Lwm, twb tsis zoo kaus li mas. Kuv kaus no neb thiaj nco kuv. Mi muaj neej cov xwb tsis ho pom dawb. Ib hnub na, ib hnub na, ib hnub mas nco, ntshe peb nco zeg no thaum koj kaus noj cov no na. Kuv niam tau tias cas no. Tuaj los qhov ncauj lawm. Npis ne. Lub koj ntshe lawv yeej ntim li koj los ntawd na. Ua kuv tsis tau ua lawm, seb Paj Nyiag puas tau ua xwb lawm. Kuv tseem siv koj yuav ua. Kuv yuav laib. Kuv yuav laib no. Peb kaus diav. Nej nyob tom vaj tom tsev ces nej mus kaus tom vaj tom tsev. Nej nyob tom peb yuav tuaj kaus tom peb. Nej nyob tod ntsia pom peb ces los tom no. Nej nyob nram vaj los nej kuj kaus nram vaj. Nyob tom teb los kaus tom teb. Tus ne koj tshooj YouTube hais cas? Koj twb laib nyiaj los tsis tau? Tsis tau laib na. Laib tsawg phub tim tas na. Nyuam qhuav teeb tshiab mas yom. Dej nag kwm na yom. Li no, peb yuav dib yom. Kuv yeej yog tus yuav dib mas, tiam sis neb ob tug nyuam qhuav los muab tsoo ne. Ne, ib yam no. Cov dib no lawv tuaj teb chaws twg tuaj yog lawv ua dam tag. Cov nej muab yav phem peb xwb. Tau muab. Paj Nyiag na. Nkauj Seej, kuv paub lawm qhov koj tsis kam nrog peb nees koj mus yuav txiv xwb. Kuv twb tsis tau yuav, nej tuaj koom rooj tshoob tsi na. Kuv cav nyob rau tom teb. Hais tsis mas, maj maj mus yuav txiv ces cav nyob tom teb xwb tiag. Kav tsij, yus kav tsij nyob yus xwb txhob maj mus yuav txiv os. Yog, kuv yeej tsis ntseeg li. Siab ntev tau 3 xyoo na, kuv paub nws 3 xyoo ntxiv nws yuav txiv. Kuv mus cog liaj tso. Rov tuaj nrog Paj Nyiag sib do. Dua, tus no tseem cog liaj laib mas kuv cuag kuv. Ua txuj kuv tsis tuaj nrog nws niam tham mas. Li mas xyov lauj. Yuav xaiv lub twg li os. Pleev ces pleev puag. Kuv tsev neeg yog nej hnov ces nej yuav tsum txhob muab me nyuam kuv zov li na. Ib yam nej cov me nyuam loj loj tag lawm. Nkauj Seej tsev neeg na, tsis npaj teb no na. Muab cov loj loj na, loj yam Nkauj Seej los nej loj qhov no. Muab cov loj kuv ev, kuv ev yeej poob li li nej cem kuv thiab ces. Muab cov nyuam qhuav yug. Tuaj muab cov nyuam qhuav yug mas poob ntsug liag mas yog tsis paub ua luam dej. Cov loj loj ces poob ces lawv mus lawv yug mus yug. Cov nyuam yug ntawd nyias pw. Pw tsheej hnub tsheej hnub yog qhav. Thaum twg nws quaj kiag ces hu kiag niam pub mis kiag ces. Pub mis tag rau no ces nws rov qab zov dua. Tham txog neeg zov me nyuam, kuv yog ib tug zov me nyuam tshaj plaws li hos thaum me. Neeg ces nyiam kuv zov me nyuam tshaj plaws li hos. Keej, kuv mas kuv tau lawv nyiam los kuv keej zov me nyuam tsis quaj hos koj ces ntshe koj keej lub es tau nyob xwb. Cov me nyuam tsis nyiam kuv ces yog cov xaiv kuv. Kuv ces, kawg kuv tus niam ntxawm ob tug me nyuam tub ces quaj tau tshaj plaws tab sis mas kuv thiaj zov tau xwb hos. Tus twg tus nyiam li yog. Tus ntawd hluas nkauj Hmoob Nplog, nws nyiam koj heev tab sis mas Kuv lub mas tsaus tsaus mas thiaj tau lawm. Npua mi xoom cuv a lw li. Nkawd ua cov no puas khov, yog khov yog keej heev. Kab txaj muag ua. Tsis khov noj ua cas nej lawv hais. Kuv xav luag ntawm kab txaj muag los qhov na, lawv muab kab txaj muag tus maum zij, kab txaj muag tseem txaj txaj muag. Qab rau yus lub cev yog. Kuv twb pom Nkauj Xyooj Tsuab cov koj txob. Ntes saum kuv noj haus thiab, kuv txob los tshuaj xwb. Tias npuab npuab, yog kev ntes mas nrog kuv hais kiag Nkauj Xyooj. Txhob hais os, peb hais los no los, los koj nyiam laus los. Rov qab ua. Twb tsis muaj lwm xeem los ua kiag mas peb. Tsis muaj lwm xeem, kuv twb yog lwm xeem. Koj twb tsis ua, koj tus koob. Tsis txaus nws li no. Ub, ntshe ib pliag yuav ntsis kab txaj muag sab tes hos. Twb muaj tais, twb muaj cov hauv cov no sab nrad thiab, cov rov qab dua. Koj ntsib tsis xoo ntsim ces muab kiag qhov kuv txob los ntxiv. Laj hlais hais. Tsis yog, yog koj hais me me ho, ces tsis ntsim qab yom. Vim tias qhov no no nyiam ntsim, Nkauj Xyooj nyiam ntsim heev na, Nkauj Xyooj hais. Ces nkees tsawv thiab ces. Twb muaj diav ces daus kiag mas ces ho sib hlab neeg thiab os niag. Peb ces tos noj, yus ntshai ntshai ntshav sis ua diav luaj. Tab sis rab diav ntawd loj ntshav na ha. Mas tiag tiag yom. Kuv tias thaj tsis laib xwb. Sawv daws noj tab sis kuv yuav mus tso. Tab sis cas tsis phaj na. Tsw qab li tiag, tab sis yog noj tsis tsw qab na. Cov no yog lawv me es tsw phem. Kuv laj nyiam. Koj nyiam lawv laj, kuv hu. Koj saj ua rab diav muaj ntshav koj saj kiag ntag tsis ua cas. Ces kuv mam noj kiag. Ua li hais leej twg los pom mam noj yam pas tas mam hu na. Hais tsis tau lawv tsa tau tus ntiv tes. Koj Xya, koj muab ib lub nyuag phaj noob dib koj hliv rau nyuag tais ntshav no, kuv yuav rau ib qho rau kuv tus me dab laug no, tshaib tshaib plab na. Koj tus me dab laug. Ua ib zaj khawv koob los ces laiv luam. Ib qho no cia, ib qho no cia. Tus nam yug. Me me no xwb. Tav su dua lawm tshaib plab ces nkag kiag xwb na. Pub ib diav, nej cov pheej tsum pub ib diav rau tom nej ej tom no thiab me. Ua cas nej tsis paub li. No kiag. Tus los, nrog Hmoob Vaj, Hmoob Laug. Nws tias nws nyiam saib koj cov movie. Nyuam siab pab txheeb a. Tsis tau noj no los neej npe teev tuaj noj mov npe tuaj noj neej. Ntuj, tsis zoo nkauj a. Dag puas muaj siab no. Coj niam yau los. Nws los khwb xwb no nws na. Ua zoo tsam yuam kev tsawv tau tais loj loj nyob hauv nruab nrab ne ces muaj ceem na. Thaum hais txog peb tus twg pab tau no peb mam tua pab kho thiab kho lub txia lub ntsis peb yuav nco ntsoov na. Phem kawg heev. Ib teg ntxiv. Qhov no qhov tswv mas pov hwm pov yawm rau lawm ib tug tuag na. Hello, tsis peb lauj. Qhov no qhov tswv pov hwm pov yawm rau lauj. Hello. Peb ces peb cov tsis nyob luag tau lawv tes xwb na. Li ntawd los xyov li ntawd xwb nej os, nej tes cov uas kwv ntes txim thiab. Tib npaj hais kiag tag nrho. Kwv nej, cov tom no yog tuaj ntes txim ces nej peb cov tom no tib pem luag xwb. Hais kiag tag nrho. Tsis ceeb li na, tsis ua koj muaj, peb mam ua ib tug cawv xwb. Hnub no hais tias tus kwv thiab niam ntxawm thiab txwj laug thiab ntxhais vauv tub nyab, hnub no nej hais tias vam nej tuaj txhawb nej niam nej txiv lub dag lub zog, tuaj nim no uas txhawb koob txhawb hmoov ces nim no ua nej ib los tsaug no ces pe lub ces ntawd xwb. Tsis txawj los kuv twb hais ces nej pe xwb. Cov no tseem tsis tau hais, cov no. Muaj kwv los muaj nres txim nres, muaj txwj laug muaj ntxhais vauv tub nyab tuaj ua txwm nres no ces hais cov no luag ces hais li hais, nim no pe neeb xwb mos. Ua tsaug rau cov txwj laug. Tuaj ua pab txhawb nej neej thiab saib neeb thiab tseem nyob no ces peb cov ua me tub me nyuam npaj txhij ua nej tsaug thiab. Yeej yog tias xav tau los ua tsis tau thiab ho yog hnub qab nram nej ho muaj cov txij cov tsau no los tus twg pab tau los tus pab nej, nej lub txiaj lub ntsig peb yuav, lub txiaj ntsig peb yuav nqa. Li xwb, li xwb, ua ib zaug no ces lwm zaug yuav mam paub tau qhov no txwj qhov no piv lawm. Tas los twg.